Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada tiket kemana aja, Bang? Wah, kelihatan nih kalau orang galau. So tau banget ente. Kalau orang normal nanya dari Jakarta ke Bandung ada nggak? Dari Jakarta ke Malang ada nggak? Ini ente mau kemana? Ane kan cuma mau liburan. Nah, ane nanya nih sama ente nih saran. Ada nih Bang, dari Jakarta ke Bandung, Jakarta ke Bali, Jakarta ke Malang. Mau yang mana? Kemana aja deh, Cak. Yang penting ane seneng. Kemana aja, yang penting kita senang. Kemana aja, yang penting kita senang. Kemana aja, yang penting kita senang. Ke Bali mau, lah jalur utara. Itu cepat, Cang? Iya, soalnya kalau jalur barat. Ane mau jalur prestasi aja deh. Ketahuan nih orang. Ketuaan. BTW, ini kenapa pakai galau segala sih? Iya Bang, nggak pantas, malu sama body. Nih Bang, ane kasih tahu, orang ini kalau galau kurus, lemes, pucet, bau.